ሰላም እንኳን ወደዚህ ቪዲዮ በደህና መጡ። ወሳኝ ወደሆነው ቪዲዮ የቴንስ ክህሎታችን ከፍ የምናደርግበት ቪዲዮ ነው። የእንግሊዘኛ ችሎታችን ከፍ ለማድረግ አንዱ ግራመርን በደንብ ማወቅ ነው። ከሱ ውስጥ ደግሞ about tenses ነው የምናየው። ከዚህ ቪዲዮ በፊት 3 ቪዲዮዎች ሜቢ ካላያችሁት ተመልሳችሁት simple present tense, simple past tense, simple future tense አይተናል። ፓርት 1 2 3 ማለት ነው። መለስ ብላችሁ ማየት ትችላላችሁ ወይ ደግሞ ከዚህ ቪዲዮ መጨረሻ ላይ ታገኙታላችሁ። በዚህ ቪዲዮ የምናየው ፓስት ፐርፌክት ነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት በፓርት 1 እንደገለጽኩት ይሄንን ሴክሽን የተለያየ አድርጋችሁ እንድታዩት ገልጬ ነበር። እዚህ ጋር የምታዩቸው እነዚህ ዶት በሆሪዞንታል ላይን የተገናኙት ፓስታ የሆነ አክቲቪቲ እንዳለ ነው የሚያሳየው። የሆነ ሰዓት ተጀምሮ ቀጥሎ በዛ በፓስት ያለቀ ሁለት አክቲቪቲዎች እንዳሉ ያሳያል። በዝርዝር ገብተን እናያለን። past perfect, what past perfect is, it expresses the idea that something occurred before another action in the past. It can also show that something happened before a specific time in the past. አያችሁት? እዚህ ላይ ሁለት ድርጊቶች አሉ። ሁለቱም ባለፈ ጊዜ የተሰሩ ናቸው። አንዱ ከዛ ቀጥሎ ሌላኛው አክሽን አለ ማለት ነው። ስለዚህ it expresses the idea that something occurred before another action in the past. አያችሁት? አንድ ድርጊት ከመፈጸሙ በፊት ሌላ የተደረገን ድርጊት የምንገልጽበት ነው። it can also show that something happened before a specific time in the past. ስለዚህ ልብ አድርጉ፣ ሁለት ድርጊቶች አሉ በፓስት ፐርፌክት በምንጠቀምበት ጊዜ ዲቴል እናያለን። ፓስት ፐርፌክት የራሱ ፎርም አለው። ፎርሙ ምንድነው? ሰብጀክት ፕላስ had ፕላስ verb 3 ፕላስ ኦብጀክት ነው። ሌላው እዚህ ጋር ወሳኝ ነገሮች መቼ ነው፣ ምን ሲሆን ነው ፓስት ፐርፌክት የምንጠቀመው፣ ምንን መግለጽ ስንፈልግ ነው የምንገልጸው ወይ የምንጠቀመው የሚለውን እዚህ ጋር ዲቴል ማብራሪያዎች አሉ። እነዚህ ማለት ናቸው። የመጀመሪያው we can use past perfect for completed action before something in the past. አያችሁት? የሆነ ጊዜ ተፈጽሞ ያለቀን ድርጊት መግለጽ ስንፈልግ we can use past perfect. ሌላው when, before, after, already, as soon as and just የሚሉ time clauses የምናስገባ ከሆነ we will use past perfect ማለት ነው። ሌላኛው duration before something in the past. duration before something happened in the past. የሆነ ድርጊት ከመደረጉ በፊት የነበረን ጊዜ ለመግለጽ ስንፈልግ እሱንም በፓስት ፐርፌክት እንገልጻለን። explain or give reason, to give a reason or to explain something. ይሄ ደግሞ የሆነ ምክንያትን ልናብራራ ስንፈልግ ወይም ምክንያት ማቅረብ ስንፈልግ ፓስት ፐርፌክት ነው የምንጠቀመው። መጻፍ ወይም ማውራት ስንፈልግ ፓስት ፐርፌክትን ተጠቅመን እናውራለን ወይም እንጽፋለን ማለት ነው። ሌላኛው ሪፖርትድ ስፒች በምንገልጽበት ጊዜ እንጠቀማለን እሱን። የመጨረሻው ሰርድ ኮንዲሽናል ሲሆን በኤግዛምፕል እናያለን። አሁን ሰርድ ኮንዲሽናል ሲሆን ይሄ ምንድነው? ኤግዛምፕል if I had known you were ill, I would have visited you. አያችሁት? አሁን እዚህ ጋር ሁለት አክቲቪቲዎች አሉ። የመጀመሪያው መታመምን ባውቅ ኖሮ ይላል። ከዛ መጥቼ ጠይቀህ ነበር ነው። ሰውየው ታሟል። ከዛ ደግሞ መጥቶ መጠየቅ አለመጠየቁ ሌላ ድርጊት ነው። ስለዚህ የመጀመሪያው አክሽን ፓስት ፐርፌክት ይሆናል። if I had known you were ill. አያችሁት? had plus known የሚለው verb 3 plus ኦብጀክት አለ። ሰብጀክቱ I አለ። had known you were ill, I would have visited you. ሁለተኛው አክሽን would plus have plus verb 3 ይሆናል። እንዳረሱ ህግ ነው የምነግራችሁ። ከዛ በኋላ ህጉን ከያዛችሁ ማውራት is very simple. ሌላው ሪፖርትድ ስፒች የሆነ በአንድ ሰው የተደረገን ነገር ለሌላ ሰው ለሶስተኛ ወገን መናገር ስንፈልግ ሪፖርትድ ነው የምናደርገው አይደል? ሪፖርት ነው የምናደርገው። so we call it reported speech. ኤግዛምፕል ማየት እንችላለን። Mary said she had already seen this film. ሜሪ ይሄንን ፊልም እንዳየችው ከዚህ በፊት እንዳየችው
ተናግራለች ወይም አይቼዋለሁ አለች ነው። ሶ ለሶስተኛ ሰው እየተናገር ነው ይሄንን። ሶ ሪፖርትድ ስፒች ሲሆን ፓስት ፐርፌክት እንጠቀማለን። ሌላው explain or give reason። አሁን I had eaten dinner so I wasn't hungry። እዚህ ጋር አሁን ሁለት አክቲቪቲዎች አሉ። I had eaten dinner የሚለው አንድ ነው። ራት በልቻለሁ። ሶ ሌላ ምን አለው? I wasn't hungry አልራበኝም። አሁን አለመራቡና ምሳ መብላቱ ወይ ራት መብላቱ ሌላ ሁለተኛ ድርጊት ነው። የመጀመሪያው ራቱን በልቷል ከዛ አልራበውም። የመጀመሪያው የሚሆነው ራት መብላት ነው። ሶ በፓስት ፐርፌክት የምንገልጸው ሰብጀክት ፕላስ had ፕላስ verb ፕላስ ኦብጀክት የምናደርገው የመጀመሪያውን አክቲቪቲ ይሆናል ማለት ነው። duration before something in the past example when he graduated he had been in London for 6 years። አያችሁት? የመጀመሪያው አሁን ሁለት አክሽን አለ እዚህ ጋር። ሲመረቅ ለ6 ዓመት ለንደን ነበረ ይላል። በዚህ ሰዓት ይሄ በሚነገርበት ጊዜ አክቲቪቲው የለም፣ ቆሟል ሁለቱም። ስለዚህ ሲመረቅ 6 ዓመት ለንደን ነበረ ማለት አሁን ወደ ሌላ ቦታ ሽፍት አድርጓል ማለት ነው። ሶ የመጀመሪያው አክሽን 6 ዓመት መቆየቱ ነው። ሰብጀክት ሂ አለ፣ had ፕላስ verb 3 been አለ፣ ከዛ በኋላ ኦብጀክት ለንደን የሚለው አለ ማለት ነው። ሰከንድ አክሽኑ ደግሞ መመረቁ ስለሆነ ሂ ግራጁዌትድ ብለን በverb 2 ወይም ፓስት አድርገን እንገልጸዋለን ማለት ነው። የመጨረሻው completed action before something in the past time clauses ስንጠቀም as soon as just already before when after እነዚህን በምናስገባ ጊዜ የምንጠቀመው past perfect ነው። example as soon as she had done her homework, she went to bed። የቤት ስራዋን እንደጨረሰች ተኛች ነው የሚለው። ሶ የመጀመሪያው የቤት ስራ መስራቷ ነው። ቀጥሎ መተኛቷ ነው አይደል አክሽኑ። ሶ የመጀመሪያውን as soon as አድርገንለት she had done subject she plus had plus done verb 3 plus homework is object ማለት ነው። ፕራክቲስ እናደርጋለን በመልቲፕል ቾይስ እና በአሬንጂንግ ሰንተንስ። መልቲፕል ቾይስ በአሬንጅ ሰንተንስ እንጀምር። ኦር መልቲፕል ቾይስ 20 ጥያቄዎች አሉ። ፈጠን ፈጠን ብለን ኤክሰርሳይዝ እናደርጋለን። I arrived very late at the party. All my friends blank home። አሁን እዚህ ጋር I arrived very late at the party። ይሄ አሁን ሰከንድ አክሽኑ ነው። all my friends blank home። እዚህ ጋር ፈርስት አክሽኑ አልተገለጸም። ሶ ፈርስት አክሽኑ ሊሆን የሚችለው ሰብጀክት ፕላስ had ፕላስ verb 3 ፕላስ ኦብጀክት ነው። ስለዚህ all my friends የሚለው ሰብጀክት አለ። had ይሄው እዚህ ጋር already gone። ይሄው good። when I got home yesterday my father blank dinner። when I got home yesterday ሁለቱም አክቲቪቲዎች ፓስት ናቸው። የመጀመሪያው የተሟላው when I got home yesterday የሚለው ፓስት ነው። ስለዚህ ሰከንድ አክሽን ነው ይሄ። ፈርስት አክሽኑ ይቀራል። ፈርስት አክሽኑ ደግሞ ቅድም እንዳልነው ሰብጀክት ፕላስ had ፕላስ verb 3 ፕላስ ኦብጀክት ነው። ሶ my father የሚለው ሰብጀክት አለ። had የሚል እዚህ ጋር already checked cooked። after she blank out I found her notes። አሁን እዚህ ጋር I found her notes የሚለው ሰከንድ አክሽን ነው። so the first action should be past perfect። after she subject አለ። had ብለን የምንገልጸው had moved። ያው ሌላ had ስለሌለ had ያለበትን እንመርጣለን። good። he stayed up all night because he blank a lot of homework። he stayed up all night because እዚህ ጋር ሰከንድ አክሽኑ ነው ያለው በፓስት he had received a lot of homework። good። he asked if I blank Harry Potter። he asked if I blank Harry Potter። he asked he subject ኦኬ። ሁለት አክሽን አለ። ጠየቀኝና የሆነ ሌላ አንድ ሃሪ ፖተር የሚል የሆነ ነገር ያደረገው አለ። ሶ ሃሪ ፖተሩ የተደረገው መጀመሪያ ነው። had read was read had read this one read የሚለው verb 3 read አይደል ራሱ ነው። Julia said that she was sorry and added that she belonged to see Bob። አሁን ጁሊያ said ይሄ ምንድነው? ሪፖርትድ ስፒች ነው። she was sorry
and add that she blanked to see Bob. አሁን she was sorry የፓስቱ ነው። ፈርስት አክሽኑ አለ። ሰከንድ አክሽኑ hadn't expected hadn't expecting አይሆንም፣ አይንጃ አይጨምርም። hadn't expected maybe ይሆናል። hadn't expect hasn't this one. Good. She wondered why he blanked so unkind to her. She wondered የሚለው ሰከንድ አክሽን ነው። why she blanked so unkind to her. Yes. First action should be had plus verb 3 plus object ይሆናል። ይሄ ነው። Good. He told me that he blanked his homework, comma, but he was hoping to finish it on the bus. አሁን he told me that okay, he's blank his homework, but he was hoping to finish it on the bus. Okay. አልጨረሰም። የቀረን እዚህ ጋር ኢንኮምፕሊት የሆነው የመጀመሪያው አክሽን ነው። hadn't done. Yeah, this one. Good. By the time I got used to life in Milan, I blanked there for 5 years. ይሄ ደግሞ life in Milan. By the time I got used to life የሆነ ለ5 ዓመት እዛ ነበረ። ስለዚህ የሆነ ዱሬሽን ምንድነው ፓስት ዱሬሽን ነው የሚለው አይደለ? እሱ ማለት ነው። so by the time I got used to life I had been there for 5 years. I blank him before you introduced us. አያችሁት? ሁለት አንተ ከማስተዋወቃችን በፊት እናውቀዋለን፣ አንተ ሳታስተዋወቀን በፊት እናውቀዋለን ነው። so I had met ይሄኛው ማለት ነው before you introduced us. I didn't have any money because I blanked my wallet at home. እዚህ ጋር ሁለት አክቲቪቲ didn't have any money አንድ የለውም፣ ሁለተኛ ዋሌቱን የሆነ ቤት የሆነ ነገር አድርጎታል። so ትቶታል ማለት ነው። እዚህ ጋር left leave ነው ስለሚል I had left ይሆናል። if we blank by taxi we wouldn't have been late. በታክሲ ብንሄድ አንዘገይም ነበር ነው። ይሄ ደግሞ ሰርድ ኮንዲሽናል ነው። so ይሄ would have plus verb 3 ተገልጿል። ሰከንድ አክሽኑ the first action should be subject plus had plus had gone እዚህ ጋር Tony knew Istanbul so well because he blanked the city several times. የሆነ ጊዜ ኖሮበታል፣ ረጅም ጊዜ ኖሮበታል። ስለዚህ first action እሱ ነው። had visited ይሆናል ማለት ነው። I blanked my homework before I went playing football. ወደ ጨዋታ ከመሄዴ በፊት የቤት ስራዬን ጨረስኩ ነው። የቤት ስራ መስራቱ የፈርስት አክሽን ነው የሚሆነው። ስለዚህ had plus verb 3 እንመርጣለን። this one. Good. If I blank enough money I would have bought you a better present. ይሄ ደግሞ ምንድነው? አሁን ሰርድ ኮንዲሽናል ነው። would have plus verb 3 ተገልጿል ሰከንድ አክሽኑ። so the first action should be had plus verb 3 ይሆናል። had ብቻውኛው ይሄ ስለሆነ good. I washed the floor when the painter blank had been gone. I washed the floor the first action አለ when the painter had gone. Everyone blank home by the time Doris had go to the party. Yeah, had go. Simple. I didn't say anything until she blank talking. I didn't say anything. ምንም አላልኩም ነው። until she blank talking ጨርሳ ምንድነው አውርታ እስከምጨርስ ድረስ ምንም አልተናገርኩም ነው። so የመጀመሪያው አክሽን ሴትዮዋ መናገሯ ነው። had finished ይሆናል ማለት ነው። if it blank in the night so the bus didn't arrive first action ነው። ይሄኛውን had plus verb 3 እናደርገዋለን። as soon as she blanked she regretted it. as soon as she had ነው የምናደርገው got married. successful ቲዮን አግኝተናል። ከዛ በአሬንጅመንት እስኪ እንሞክር። arranging sentence. If she had eaten earlier Bob asked Julie if she had eaten earlier. Yeah, Bob asked Julia
if she had eaten earlier. Right. Had because I lost so much weight, I exercising begun. Subject plus had plus verb 3. I had. Okay, I lost so much weight ይሆናል because I had exercising. Okay, began አለ እዚህ ጋር good. So I lost so much weight because I had begun exercising. Good. About it, had for a well known and Peter. Subjects Peter, had verb 3, had known, about it for a while. Peter had known about it for a while. Good. Me that his homework done, but he was hoping to finish it on the bus, told hadn't he? Okay, comma ለዚህ ጋር subject እስኪናስቀድም he hadn't told me that he okay here you can he told me that he okay የሆነ ነገር ጎሏል okay here እዚህ ጋር if he told me that he hadn't done his homework done his homework comma but comma የሚገባው ከበት በፊት ስለሆነ but he was hoping to finish it on the bus. Nice. Hold homework my before I went playing football finished I subject had plus verb 3 plus object homework. Okay, my homework before I went to football, right? If he Italian before he moved hadn't studied to play to Italy. He subject plus had studied. He hadn't studied Italian before. Okay, before studied Italian before he moved to Italy. Finished after she went to lunch. Had Sophia, her homework. She went to lunch. Okay. After Sophia had finished her homework, her work, she went to lunch. Good. Okay, ይሄንን ይመስላል የዚህ ክፍል ቪዲዮ ይሄን ይመስላል። በቀጣይ ሌላ ይዤላችሁ ቀርባለሁ። ያለፈው ግን እንዳያመልጣችሁ ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ኮሜንት ማድረጋችሁን አትርሱ። አስማማ አሰፋ ነበርኩኝ ከዋቢ ሚዲያ። ይመቻችሁ።